Klakson Klakson. Oh, Romero, jemputlah aku untuk menjadi cinta sejatimu. Apa ini? Basik kok. Aduh, bagaimana dik? Coba mau. Romero, tolong kasihan. Lempak bareng kosku. Baru na balas nih Romero. Weh, ngapa na weh? Juliet, mahal ki ang panay ka. Sabar maki dulu. Wahai iblis pencabut nyawa. Hai, kenapa bilang begitu? Gajian ku apain kok? Apakah? Kau bukan jikau. Tidak mentong. Saya padamu ini. Latihan Jaki. Tidak mentong pokoknya. Sani. Weh, ini pulang. Dah aja. Pak RT, ya aku lagi. Sedih, ngapanya sesangin dede mami di mulutnya. Kenapa begitu? Tahu deh. Ku tahu jadi pasti dikira Nini toh. Begitu Mika apa? Tadi itu lagi di jalan sendirian, kesepian ibedeng. Serius Pak Cik? Serius Kak. Di mana? Di jalan tadi. Iya. Kalau begitu, sebelum saya ketemu, balasan dulu Pak Cik. Iya. Iya. Pergi dulu ya Pak Cik. Stop. Tunggu dulu. Apa lagi? Mau Kak kasih kau baca-baca? Baca biar lebih dekat. Baca apa itu baca? Sini. Oke. Mantap nih baca. Mantap. Siap. Baik dulu baca ya. Silakan. Iya. Tunggu dulu. Baca-baca apa tadi ku kasih itu? Nanti salah kasih Kak baca-baca. Jangan bilang gitu. Astaga, enggak kusangka ketemu di sini, Ki. Iya, saya juga. Aku kira tadi sibuk kita mani Kak Jen. Ini dibilang tatati. Tati, apalagi itu Kak? Takdir cinta sejati. Sembarangnya deh. Nenek. Iya. Main lajak-lajak yuk. Kejar Kak Nah. Ini hari mana? Aduh, maksudnya ini kejar Kak. Aduh, kasihanku dong. Klakson Klakson.